Bonsoir chers amis et bienvenue dans la formation AdonisJS by Chrislain. Aujourd'hui, nous allons apprendre à installer AdonisJS. Pour ce faire, nous partons sur le site AdonisJS.com et nous cliquons sur le bouton Get Started. OK, vous voyez là, installation. Nous allons voir les prérequis. Pour installer AdonisJS, il faut que vous ayez Node.js installé. La version 8, la version minimale de Node.js qu'il devait avoir est la version 8. Aussi la version 3 de NPM, Node Package Manager. Si vous n'avez pas NPM installé, vous n'avez pas Node.js installé aussi, vous venez là sur le site de Node.js et vous téléchargez la version courante de Node.js. Ici, c'est la version 8.10. OK. Vous installez Node.js et vous pouvez continuer maintenant. Vous venez sur le site AdonisJS. Vous allez installer ici le client AdonisJS à travers cette commande-là. Là, vous copiez cette commande, vous venez là, vous la collez dans votre terminal. Là, moi, je l'ai déjà fait, donc je ne vais pas répondre cela. OK. Après avoir installé AdonisJS, pour tester que AdonisJS est bien installé, vous tapez cette commande AdonisJS-help. Comme ça, vous attendez la réponse. OK. Vous voyez là, AdonisJS est bien installé. OK. Voici les différentes, voilà, les différentes commandes d'AdonisJS. OK. Voilà. Je descends. Pour la création d'un nouveau projet, c'est Adonis New et le nom du projet. Ici, je vais créer un projet test. Donc, je fais Adonis New test et j'attends la création du projet. OK. Nous patientons le temps que le projet se crée. Et là, ça prend un peu de temps souvent. Voilà. Nous patientons. OK. Voilà, ça dépendra aussi de votre connexion. OK, le projet a été créé là. Vous voyez, le projet a été créé. Et on nous dit là, je vais changer le répertoire en lieu de mon projet test. Là. Et pour lancer AdonisJS, on nous dit de saisir la commande Adonis serve-dev. Donc je vais taper cette commande là. Adonis serve-dev. Je lance Adonis en mode dev. Voilà. On me dit Adonis est lancé, il est accessible à travers cette URL. Localhost. Là, localhost à travers le port 3333. Donc je tape là. OK, vous voyez, it works. Donc notre projet AdonisJS marche très bien. OK, ça sera pour les amis et je vous donne rendez-vous dans la prochaine vidéo.